Mɛ tse ayi ɖo te adodo si mɛ lɛ mi kudo fifɔn mi kudo mɛ kpikpɔn kpo yɛyi kpo dzidzɔ nanɔ kpo ɖokpo ɖokpo nɔ mitɔ lɛ kpo yi mitɔ gigɔ mitɔ atsiri mitɔ na bo misi mi na mo kunde mɛ maa si bozo si to fo wa gbegbe wuvɛ na wa li o madza li o dzi wuvɛ na wa ga madza ga wuvɛ ka na wo tɔ madzi tɔ dzi wuvɛ na wo zo maa sɛ kpɔ zo ohɛn kloklo ya kloklo mamɔdu mamɔnu dze gbɔ ni bɛ sɔn ɛdo ɖokpo ɖokpo nɔ mitɔ lɛ tɔmɛ mɛ yi to vidi mo na dzi wo mamɔ dzi oklo nɛni dzi mɛ yi zɔ dzi ni mo akɔɛ de na wo tɔ dzo wo ne da dzi do ne dzi vi awu yɛyɛ afɔ yɛyɛ eye mi se vi gbe mi se vi nɔ susi gbe mɛ yi ka so gãkpa mɛ lɛ lo ŋdɔ ŋdo mi ŋdɔ mi kudo afɔnu ye o ma yi lɔ mɛ yi wɔ gbɛmɛ fisi wo tsɛ yi na ba yi mi na tɔn nu mi dzo do lɛ ma gble danu wa danu wa klo na le vɔdzɔ mɛ lɛ na yi wa ŋdagbe na yi do de ku ŋdagbe na yɔ su lɛ ga ye wo ba si kpo na hadza ezo atɔ mi tɔn ezo mi no da mlɔ eto dzi lɛ dagbe na yi mi tɔtɔ azɔlɔ mɛ ye wo me ba si kpo no zogbo atɔ forestier lɛ ŋdɔ ŋdo mi nukɔ yi na ti na mi do nu wa mi de lɛ mɛ ye wo me gaba si denu zɔn atɔ douanier mi tɔ lɛ kpo kpakpata wɛ ŋdɔ ŋdo do azɔn ye comité mi ma ɖu yɛn ta azɔlɔ kɔn wa àwọn agɔnu militaire lɛ lo àwọn dani ma gbomi mi dɔ ŋdo axɔlu gbakunta lɛ kpolutɔ do gbɛdo do kplokpolo da eto azikpo do kplokpo dzi eyi dɔ gbebla hoe nɔ tom kovi sunu kovi nyɔnu dagbe na ti na mi agbaka dagbe mi na ha ahɔndo na dzra ahɔndo mɛ ɖo to gã yi ka to to lɔ nu dɔ ŋdo mi do afɔnu yi dagbe na mi tɔ mi tɔ ele do mi lɛ kplɔ nɔ dzidzɔ o gbedotɔ yi ta wa lɛ ŋdɔ ŋdo mi dɔ nukɔtɔ ti to na mi yewo ba si o wɛzɔn wa tɔ lɛ kpo ŋdɔ ŋdo dɔ ŋdo me to nukɔ na mi kpɔdɔ yewo me ba si mɛ to nukplɔ mɛ tɔ sisɛ nɔ vodu nɔ male nɔ ŋusẽtɔ amawatɔ toto le mɛ gadzezɔn watɔ wewutɔ glesi mɛlɛ kpo ŋdɔ ŋdo egbe mi to atezagbe aza ko nuku nokpo tɔ sun ba si koe dzi sun koe foe la ko nuku awetɔ lɔ tɔn ayi ɖo te adodo egbe tɔ nu ezia ɖokpo ɖokpo nɔ mi tɔ lɛ ewu ɖie dzra godo nɔzɔ to etɔn ɖo eya le dagbe na to dziwɔ de ku gɛndɔ anyi wọn bɔ nume nukume anɔ dzra ɖo nukume lɔtɔ me anɔ mɔ adi ɖo agbasa ɖe mla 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 o bɔn godo tɔn anɔ dɔ ŋdi mati abi godo tɔn anɔ di afɔ yina kakpe bo gbese ya dze to gli me wo mɔ kolo bɛ kita eti le ƒote bo filɛ ƒui bɔn gbese dze filɛ mo nɔ te akpa ɖe ikani lɛ dze wo mɔ gbese edo adi filɛ edo aklo edo fi ma ga fɔ ema de do mi do nɔ te o kpikpɔe ayɔlɔ yi matɔ mi lɔ ŋdi do do ame yɔ kolo gbe ɖe bɛ mo dɔ wòxɔ agbi escargot wɔzɔ adze wòmɔ bese bese de wa ɖevi eɖo a oklo ema fɔ bɔnɔ wa nɔ tevi gba ɖe wo kpɔn ne era yi ɖo wòxɔ ɖe do wo dzo do wo yi tso bɔ xɔ nu akpa ɖe wɔyɔ suga bɔ ga mɔ bɔ ba yi klo afɔ ɖe tatɔ bɔna ɖe do le wo bɔ bese bɔ bese ese dza de vi bese ɖe ɖo a ɖe mi dze bo mɔ ɖe wɔn afi fɔ le mi do nɔ te bɔna kpɔ ɖe te wɛ ena nyi ya eɖɔ bese nu ya ba yi ne eɖɔ mato nukli wa dzra godo tse ɖo eɖɔ nyi na ake hã yina yina wo dzawɛ ame ake hã do vɔ mi kpɔ eɖɔ ƒe kpɔ adan yina gboe aligbɔntɔ la su do klo ɖe mɔkɔ na bese gbɛ mi mi te yi mi to dagbe lɔ wa mawu gbɛɖotɔ sɔ yi do ɖe to wo yi ami wòle lɛ kponu gbɔn vi mi tɔ yi to fi ɖe ya to ɖe me ti te ya etɔ dagbe ɖe mi lɛ to yi wa to fi ɖe etɔ dagbe lɛ su mi vi lɔ le to tɔ ema yi dɔmlɔ mi gbɛtɔ ɖe ɖo walɔ walɔ gbigble walɔ ɖe nɔ yi mɔ me wòdi ɖe agbasa me aɖɔ me lɔ si wo nukɔtɔ mi wa dzra ɖo kan dzi bena adzago tɔ aɖɔ ho vo enu anyɔ wúwɛ bese wúmɛ bese ɖe sɔn bodo mɔ lɔ klo ma kɛ nu gatso bo nɔ filɛ ka bɔ klo efɔn xɔ ɖe yi xɔ bodo akpa mɛ ɔsu edzo do bo wla li o kan yi lɛ kpo yi wla li o gbɛ yi mɛ mi te gbɛtɔ le ti wo ɖo wala mɔ kɔ amɔ nye ŋgɔdɔ abi dɔ ma gbegba na kpɔ na kpanya azɔ edzo ezɔ mi lɔ si ka dɔ gbɛ dze si dzra mɛ ɖi ko ɖe ɖevi fi ega yi ne wo vɛ ame ɖe dɔ ko su lɔ ko dzra dzrɛ wozɔ mɔ ɖe wo ɖi dɔ ema ɖi ɖi na mi mawu gbɛɖotɔ da ame ɖokpo kpo agbe wòdze azɔn ɖe ɖɔ ni wa wa azɔn ɖe zira nyinɔ mawu alɔ wúwa ŋdi eyi ɖɔ dze si dzra wo wa ɖo suru bo ɖo suru nye ma ga ɖo suru nye ma zɔ le gbɔ ya ɖe vo dza wɔe gɔdɔ ami te gbe ɖɔ anya wonɔ kpi ʋɛ do si ta anya ɖe do le mɛ do to kpati anya wɔ na nɔ filɛ gbɛtɔ do le kpo na ku anya wɔ na nɔ filɛ wa ɖɔ nu le dzɔ le wele nu le dzɔ le wele nu wọ́n nyima akpɔ mi gbɛtɔ lɔ tu ba gɔ azɔ yi gbɛ zira mi ba gɔ ma ba yi yɔkpɔ le wɔ mɛ eyi gã dasa li o yɛ nye mɔtɔ ko fo o gã ɖe tɔ ali dzi le filɛ gatso amadza xɔ sɔ na yɔkpɔ ni wa yi be ato ato ŋdagbe wa filɛ yi nyɔwo nɔ edze kana gbɔma dasa li o yɛ nye mɔtɔ ko fo mɛ ɖe vo lɔ te bɔn dasa li o ame lɔ avɔ akpɔ ame lɔ paa ni de do ete yi kpokpo le kpo mɛ ne dzra godo mɛ ɖe vo tɔn ɖo na nukɔ etɔ eye dze wo ɖe vo nu mi ɔsu do dzra mi tɔ nu ga youtube lɔ dzi mo ka yi ɖo te adodo anamɔ yɛ mi tɔ ɖi la mi gbɔ le eya ka dzra yɔ mo ka xɔ mi dza whatsapp mi tɔ yi +229 95 65 75 88 wọn ne ɔtɔ na si ɔ yi.